okay alikusogolo kwa kutidikira bwana chifukwa cha nthawi mundilola pano ndaona ndithu pali district governor akapute takuonani director amayi Mai Brenda Saidi komanso Mai Kunje komiti yanu yonse takuonani komanso bwana tindia vice president a central ochokera ku NTP Mai Makhumula takuonaniso bwana nthawi ino ndi apemphe vice president Honorable Gangata kuti akuzuseni bwana mwapatse moni ana anu pano padowa bwana zikomo kwambiri. TPP wewe Profesa Arthur bila Mundhaliga wewe bwana ndisana kuti ndimafuna muone chikhalo chako unatapanya njira aba nyauzi na bila wafupi kuno nyauzo zibele wafupi kuno zibeleke mundu kwa bwana kwa tati zinendigire sikaba kwa funyawa amene pompa bwana ajimwendo nanzawo zibina ko Central Region amafuna kugwisa ntchito nyawu kulanda watata mangitsa kuno bwana kulanda ambira abwera uko koma alumisotsa nyawu zina uko kumabweza anthu asabwere pano iyayi bwana nafa mudziwe kuti pali gule wina ozindikira amene amamanga chala mwamba tamanga chala mwamba mutatuone chala mwamba chala mwamba chala mwamba chala mwamba TPP oye wali mukujambula kuti aona chimwendo mukujambula zimenezi chala mwamba chimene chikupasa atati apa chala mwamba aone chala mwamba is a president ziko a president is ndikuyankhula toneka tonena kuti pasato chino pano akuyesetsa kupanga mbulana mbiri ndichoneka tonena kuti asokoneza anthu koma ndikufana kutsikilizireni kuti zimene sizitheko pang'ono iyayi a president ndimafani kuona sipakuonera kuti kuno kunaibe Shadow MP anabwera Mai Lizi na Mondo amadzakhala kuno ngati monitor aranduza na VP pali ndingamanga bwanji likhala Shadow MP kuno ndinasakasaka ndinazo ni madam ndikulimbikitsani ino mupite mukamamile kwa Shadow MP ndipo ananduza kuti kukayima na VP ndinagwirizana ine ndi malapawa koma ndimafandire kuti kuno achimwendo sakuafuna asinye gulu bwalapawa akhala kunena kuti achimwendo bwana kuno ndisakuafuna chifukwa chiyukani mboma chana president palibe chimene chinthu chasintha kuno amakhalira kumenya anthu amakhalira kuchakachitsa anthu palibe chinthu chimamanga kuno iyayi a president ngakhalenso kugula kumadzi akuvomereza kuti kumadzikwanso chili kuno kulibe mukumva zimene za president TPP oye a president ndimafuna ndinene maonena kuti Madam Lizi na Mondo tapasa support monga tapereka support kwa Shadow MP aliyense kuno Central Region chifukwa zikamachitika ndambira amayankhula zambiri kumafuna ndinene kuti madam wawo ndinalimbikitsa ndine kuti ayime kuno TPP oye ndima amene a president ndimafuna kudzutseni kuti muyankhule kuti ndondaonani kwambiri zomwe kwambiri Ziko kwambiri TPP oye TPP oye Vela oye Mondo oye
Moilase oye! Moilase! Moibwanji! Ene ni mewambile. Kodi pana kumpaimulwa kwa CCAP. Chintu chachikulu nachita pa 1926 pana pamvera mission. Kuchiziwa? Kuchiziwa? Simuziwa, eh? Pa 1923 Bible ina masuido kutoka Kizungu kupita Nchichewa pano pamvera. Oye! Chonjo mvera adi special sport mo ukishaji ya kutoka Malawi. Toyamba ule mkafu wa first lady koma ule mkawonse amene mwena kulandu ulemu regional committee, national committee, yonse mabuya pano ndi wanu. Choyamba ndio sana kwambiri kuti mabuya kutandona ine ndikudizi kwambiri. Oye! Ndikuona nkhope zanu zachikoni kwambiri. Ndosangala ndikudizi kwambiri. Oye! Ndikuziwa kuti kuno mavuto ambiri. Ndikuziwa zimenezo. Komanso ndinabwera kuno 2019 kupanga nsewu. Unapanga kutoka do kuno. Seumea yachapanga ndife ya DPP. Ndipo efe silimasangayi. Pali ponse, hakumboro kumwera pakati, south, yabweza chilikuko. Oye! Ye chikabwera. Mungwamao, sabweza chilikuko kuno. Komanso madonse amalawi. Oye! Ndene leo ndabwera ndiziwe. Toyamba kukupe mphani mwana wanga uyu ndomono munsange apile kubanga. Kuda amene aziyankha kukumiyanyu kuno ngati muli mavuto atibweresa kwa ine. Oye! Tamva zimenezo? Munsanga mwanayi? Osang'andiza twe? Bravo. Chachi ndabwera kuti ndikuoneni komanso ndilongose pang'ono ya za manifesto. Mukuza manifesto? Ndikuku talemba 90 pages. Ndikulongosa zimene tachite tikuchitireni tikalowa mboma. Oye! Tini maprogramu ambiri tifa kuchita. Kwa chachi kuu ndikuti ifura ziko ino zitukuke. Ine ndabu na kuima pachua chiwili. Choyamba kuti ndikonze ndipumuse ziko ino. Cho ziko ino lipachichino ya chikuu kwa mbili. Ziko ino lini mavuto kwa mbili. Anja, chan, mavuto shana. Kukosa maiko, se chote inavu ya kuni, ndime sukawili, kuti nisite zimezo. Ndima ndikufla, ine ndikulonjeza. Kuti mkanisa nkai, kiamba setima seti, mavuto ame fetiza konta. Oye! Kuwatima zima 2014, na kwanza mavuto ame aja, anari akaske. In 9 months, anananda chakuja, paliwe mkumozi anamaya chwalanja. Watu unapeti. Zimezo znachinika. Ndiye ndabla undi pumuse ziko ino. Komanso ndimange Malawi wa sopano. Malawi wa chikondi. Malawi wa kome ya antonse. Osaka Malawi wakome antonse Osaka ntundu mozi Mpingo mozi
kapela dola moja kosa malaki kulizane ene tuongeza kuti tikamboma mtu aiyense nzampasa ufulu obwera mboma kuli zanje zikona ziko kambiri ivi oye vyaza vike now manifesto chachikulu cha manifesto tikuti tisita mmene boma limayendera komanso mmene chuma chimayendera ivi oye pakali pano mphamvu zonse zili ku Lilongwe silimizayi ife tikabwera tisita zimenezo kuti mphamvu zitoki ku Lilongwe zipite m'madera osiyanasiyana kuti pa district yonse ikhala ndi bajeti yawo akafuna kumanga nsewu ka sukulu ka chipatala ka chilichonse afuna kumanga iwo azimanga okha kuti ife chakuti tileme anthu a m'mizi muno kuti agwire ntchito ivi oye kuti ife anthu a m'mizi apeze mwayi opeza ntchito khali makobiri pang'ono mthumba mwawo osadikira kuti azipita ku Lilongwe kuti akapeze ntchito ayi zimenezo tichita pakuti zonse zitheke pali chinthu chimodzi muzavote ivoye ndani amene ali ndi makadi everybody simulagulise kwanga khaya munagulisa khala munaberedwa mukhoza kuvota so dzina lanu lili mukaundula muja so musandaule mungopita ndi ID card ndikuti ndine waku akulani kuvota aliyense akavote chifukwa ngati simvota ndikuti tipita ku chisankho chachiwiri ipiwoye ine sifuna second round fa tiwine outright choyamba tiwine osaiso tikani chisankho chachiwiri ayi chwazine zimatasangama kwambiri choncho ndikupempha nonse kuyambira lero mukapita kumuzi kuja ndithu kupirandiri kuyang'anda anthu achikuliraja kwafotokozera za manifesto komanso kwauza kuti azavote ndisukavuta ayayi ngati mbokosi muja kuchita kuchongi basi koma mbokosi osatusa kunjaya zikhale mbokosi mamwe tamvula zimenezo ngati kulemba kumavuta ngongotini koma mbokosi chwa ikatuluka kunja bawati mene aika tamvula zimenezo ndiye kufa zimenezo komanso anthu enayi madera osiyanasiyana kutali ndithu athandize pa 14 kuti akavotenso ndifuna munthu aliyense avote ngati munthu aliyense avota ndiye kuti ife tiwina tisita dziko lino pazakhala dziko latsopano la adadi osati boma limene choncho chiwano kwambiri timandanira tikupita kutali amwe audayeseni monga MP wanena ngataba mpata pasogolo tizabweranso kuno kuti tidzacheze chiwano kwambiri amwe kudase nonse zikomo